bicara. Hap, dah ketik. Cuba perpanjang je orang kampung dah canarau ko cik dulu ke pasan dah kotik je Datuk Suku. Tolong sapo-sapo je lah dah kotik je Datuk Suku ya. Up. Dah kotik, kalau modeko agak agihnya dah kotik ko mungkin nampaknya lah kabatukah haluan ko. Bajaleh-jaleh lah dah kotik dulu kalau kabatukah haluan alah bajaleh-jaleh benar je orang perang Kerambi ya. Kau pasan dah canarau. Dah tentu pula. Kalau bajaleh je orang perang Kerambi je dah canyan dia pula. Ada. Berulang kali ku ucapkan, berulang kali ku maafkan. Dah kotik. Jadi kok yo sekampung namanya si pipi orang Lubuk Tingkok kok ada can diharau. Jadi kan bas sebelah-sebelahan kampung nama tu. Jan ragu pula ada can lai. Lai ke dijagonya elok-elok dah kotiknya ya. Jan ragunya comeh ya. Ya nanti luas nak bos silakan mampir sana berdua. Dah kotik kalau yo model tu agak agihnya kau dah kotik dan si Wirda di mana perotaan. Kau tanya dah can harau. Oh. Dah can. Kalau Wirda kau dia baca, dah kotik kau lah dicompaknya dek Wirda kau. Maka itu dia baca rinan baru. Ya. Rasa-rasa orang kampung dah can kau lagi kali kau kontinya. Lanjut. Mana mungkin kapal sampai ke tujuan untuk berlabuh ke pantai bahagia. Tajamnya karang. Mak baca tu. Selain dari Batu Balang, selain dari Lubuk Tingkok, lah menongah mak kucing tua selain dari Lopan ya. Kini ko mak kucing tua teragak menongah suruh orang Batu Balang nanya cik luah. Kau dari mak kucing tua. Papanjang lagi ko naik pulau lah orang rumah sorok balai je lagi ko sama kondak jo mak kucing tua ya. Mamak do Serabo na bertibuan di luar silakan marpek sana semua dalam terdua ayah syukur bitojo jalan surang ayah syukur kini koyang. Oi dek mak kucing tua papanjang. De apa syukur lainnya tiba
pane da camba bisi do tukang oyak joega sajo babisi ayo oi de da koti da indangari oi da saro ajan cemburu pulau kok papanjangnya mereka papanjang lah, namun meminta dacan harau tolong imbau papaat sayang di Jawa Pantun. oi de pipi at banget tedi lainnya bagura pipi malam ko batam bapujang pipi at akini saja ande basaja cando Pipi. Ulanglah mami nanya senabulai pasan papi jo bang Teddy, tolong mami. oi disangko pipi mimi nyawa surang kira orang situ jua mami nyopulo biarlah sayang tak bagi-bagikan nana penting bang Teddy papi lai disiko oi deracan banget tar membuek PR nyong oi de apa nyoba jalan surang oi makin kucing tua ya dong Up. Papanjang saja dari Bang Atar, selamat malam, selamat bagurau kepada Mak Dosana dari Bang Atar. Bapasan papi jo Bang Teddy semalam ko pesan kepada mami, jangan disabut-sabut jo orang setuju tu le mami. Kau pesan dari papi jo Bang Teddy. Mami ada siko. de indah adoy nyo di siko kini mangko indah abulia mami pi manyabuhiyo Najan? Papi, mako dek disabu je orang setuju tu dek mami sebab mami ko ndak nio nyo pisang tu cik berdua do ya. Kan lah jalan dek papi tu. Ya. Jadi nana ramena ba apa ceritanya papi. Kau pesan dari desa Narau. Tolong jawab cedat. Nana ramena ba. Tu ndak cik berdua lagi pisang cik bertiga pisang tu mah ya. Up. Oh, daat, dacan ya. Betul juga mami. Orang nan berdua tu nak dolai. Lalu peh kijang karimbo. Ajo ka dibaca oleh. Kau pesan dari papi at. Landek mami je pisang kini kalau yang. oi di mama mi pionde oi kakaknya pisang lipipi onde oi baba kipulo asik oi ko ado jualai mami maminan lain kini amu abagan tuang onde papi sasudai ko banget dedi onde banget dedi coba danakan tolong habisi akan ka papi inya mami sabananyo berulang kali ku katakan oida berulang kali ku ucapkan kau anggap ega yang bersalah
Papanjang je lah lagi kocik dari Ayah Syukur, selamat malam, selamat bagurau, selamat tentu kepada mak dan sanak dan hadir. Lanjut papanjang lagi kau ya. Mana mungkinkah kapal sampai ke tujuan untuk berlabuh. Putra ini bukan, datang putra ini bukan. Tajamnya karang jatuh. Yalah kita tinggallah dulu jual lagu dan goyang. Kita ganti Bito Jo Datuk Sepuh. Kita ke pulau lah kandak dari Dacan Harau, lagunya Jan Manaruh Dandam lagunya. Baremik kan kau Jan? Baremik kan ya? Aku aja kak. Ya. Jan Manaruh Dandam dari Dacan Harau, remik musiknya ya. Sesudah itu kami tunggu lagu penerangan dari Mamak Dosan Ambo untuk lagu dan sesudah itu. Tahu betacan ibu hati lidah tuan tajam membunuh oi dacan ko asiko juang amuh dan mati lidah tuan tajam membunuh oi ayah suku ko asiko juang amuh dan mati. Nayak je lah bupi gak senabulai je lagi ko, namun sayang je lagi ko mak kucing tu pai mau beli rokok sebentar dulu ya. Kau pesan dari mak kucing tu. Lanjut. Tindakan dan naik butuh ikan yo tali badun sana wala tuan maraso denekon. Sesudah upi beko naik tetangga Dakoti je lagu naniko ya. Pesan dari Dakoti sentako. Siapa tetangga Dakoti deh? Anak malas tu lah. Kini tetangga nanya udah kati anda nama mintanya sungguh pun kasih Allah tiada usahalah udah bacandonanku sungguh pun kasih ada lebih candonyo usahalah udah bacandonanku. Dakoti itu salahnya nampak bana mainnya ya. Tenggang puluh lah perasaan. Kok yolah mantan awak namanya kok tenggang puluh lah perasaannya seketik. Jangan mau itu bana main di mukanya lah ya. Agak-agak puluh hatinya ya. Biarpun lah mantan. Dakoti tetangga Baapulo agak agaknya naniko Dakoti agak ipulah anaknya nan di samping Datuk suku ko ha. Kok anaknya tetangga Dakoti ko. Ya. Iyo saja di
kan nyodenai tetangga. Mungkin dela ada ngerti jandonyo, mangkoda kati saruponan iko. Ulah di kafe sajo kini duduanyo, nanda dendangku dikatakan tetangganyo. Hap, kata suku. Hap. Dia, janda suku pulau desa Landa itu kepandaian da koti surang tu ya. Abeko jan di bawa jan di salah da suku, dia ulah da suku mama bawa aja itu pulau beko ya. Itu kepandaian da koti surang tu mah ya. Kalau mod itu agak agiannya, dulu Wirdako pamenan dakoti, pamenan dasuku magian kada koti nak kini ko. Nampak-nampaknya orang nan berdua ko pandai bermain di balik layar nampaknya ko ya. Aku macam macam narau. Up. Oh. Soalnya salah sentak itu mah ya. Maksud dakoti tetangganya orang lubuk batingko kok bukan wirda ya. Salah pengertian je kok tu mah ya. Angka balayo iyo dasuku, iyo banana mama omba oda katiko. Dikenalkannya pulau kan arti jandonyo, mendakatiko lah iyo pulau. Ko pasan dacanarau, sebenarnya dacanarau je Wirdako dari dulu lah bakawan dake, lah saling berhubungan ya. Namun Wirdako pernah mengecek ya, jan dimasukkan mana kati ya. Aku mah contohnya mereka dak koti jo dak suku dak masukkan kati. Aku contohnya mereka jadinya. Ya. Tu dak koti dak suku jan dimasukkan kati. Iya, ada pula. Dacan, kini kok kan lah bajan dacan leh nama dacan. Dah kau tindak lagi. Ambil ada dacan ya. Lah sonang puluh tidak suku, dah suku rela puluhnya. Ya, ambil ada dacan lah ya. Kalau meretuk gagiannya, ia batanya ke orang nan punya dulu. Ba apa dapetnya? Ya, kawit dah tanya dacan. Ayo, bagati berda. Lekan mau benda ambil dacan narau. Ayah. Kalau dakati denai tahu bana orangnya, indah asa rupo itu bagai dakatiko. Ada ulah ada suku aco manggaonyo, mangkolah barupa sajo pandangannya. Nana desaat adia italai tibo, nanyo tahu pulo baabana dakat.
Ndak ka putih-putih cerita kalau madeko deko. Pindahlah mikro ka bunga ko lah ya. Kau pesan tentu suku. Ya. Sabalun deke dipindahkan ada kati tolong jawe atanyonyo denai oi nana sama lamanangko apo iyo udah dan iyo laika diri denai ko Lai. Abida mikro ka bunga lai. Lai ya. Abida mikro ka bunga lai. Iya. Denai niyo dakati ibana nandakato kamu ko kalau udah suku ule bulu tasabu inamo para balada suku dakato anandenai indah picayo kini denai minta dakati kamu ko udah manyam jangan jual madola kamu ko apa jalan bunga onde heka oi kamu ko tolong jalehkan selama amko Baanyo dakoti kamu jawe nan kini ko adia sajo lah nan mangroti. Baan nan dakoti kadia salamoko. Ya, kau pesan tadi dakoti. Kanla tadang ada cacan malam ko abang atar zair yang nyo ada kati sabang kako iyo nana bakato sungguh puna inyo bakato indah-indah itu katonyo nan hati dan disaki inyo Sebentar dulu. Kalau mereka gak genyo ndak bisa disalahan 100% dakoti itu doh. Wirda na salah. Kini ko jolehkan bana di wirda apa masalahnya kini ko? Ko anan ketujuh dakoti itu nan melarang nak? Ya, ko pesan dah cenderau. Ya. Ito dacan nggak tahu bah ceritanya biar denai zaman jalekannya sarko pulo to kanda udah kepake ambo itu bana kini ko masalahnya anda janji denai alun kata pati mangkoda kati oi baburu hati. Kalau laki-laki beda sama prinsip sebenarnya. Denyo ndak perlu sayang saja doh. Denyo dua, sayang jo cinta dan perlu nak denyo ya. Ya. Ada sayang ada cinta aku nonyo ya. Anta kok itu ndak bagian dari kotik nak. Iya. Itu bana dacan oi masalahnya mangko dakati abu-abuannya anandana ya bajanji alun batapati pulo mangko dakati asaruko iko apa-apa dulu ayu jandonyo malaki iranggan dari tampuanyo Putra Taib tentang kata ko eri na yu
Lanjutlah bunga dulu, sesudah bunga beko nanya pula Rika, nan Rika ko siapa pula nan punyo kini ko tanya dah can harau. Up, sarap balai. Kau pesan Datuk Suku sebentar kau lain tak je bangsal bunga lain. Kalau lain tak je bangsal Datuk Suku nak buat pula kau manggil lain. Tuan tahap asal dah sukuan tak pasal tak asal orang lain. Jikon dari dah suku denayoin tak percaya. Di siko badan udah mangkok asan say. Lawan bertambah dah suku banyak ayu. Di siko badan udah mangkok asan say. Kalau joinnya pembayan nenek dah suku banyak abang. Indah karena suku indah akan kini. Sana nenek dah suku nan sama lampu. Jika kalai ranca Allah kini pada dia biar udah wirang pula. Jika kalai ranca Allah kini pada dia kau dah lama-lama. Jangan ada suku nanam kandung rintang dek HP. Elok aja wende dah kini kamu ko. Jika lai udah rancak lagi ini pada dia biada orang aku lo. Kalau Joyko Datuk Suku buat permainan lain tak banyak pula serikatnya kau dia ya. Kau pasang Datuk Suku sentak kau. Ya dah senang pun dah betul. Jika sarikai indah banyak terdengarkan pasan denai ko. Jika kita lain sahabat nayo Pajar di pedesaan betul. biasa jodoh suku dia tidak naiko. Dengarkan pasan di jana rintang ni apa saja. Kau indah aja leh pulun dek kini ko. Latakan kini ko apa udah dengar naik bakat tong. Jika lain ada sahabat nanya lelang suangkan niya ikitong. Padoyo janahan lawan. Ya pulang dari Kalapan. Kau pasang dah canarau. Siapa lo dan punya di Kalapan kau. Putra Tae. Pak panjang saja lagi kau dulu dari Putra Tae. Selamat malam, selamat bergurau kepada Mak Dun Sanak dan Nadir. Lanjut Pak panjang dari Putra Tae ya. Beda canarau terima pasalku. Anang dedaen cuba dengarkan. Denai nana sadang dacan indah bapunya. Lai kona muadacan ulang akalaban. Denai nana sadang indah bapunya dacan. Lai kona muadacan
kalaban. Hop, saudara. Pasan dacan narau nan amboko dia gilo dia ambok orang sajo je dia. Beko dia jak bonan ndak perlu nio. Akini ko dia ndak serpo itu. Lain ndak ambok saja dia ya. Beko lah di yuan dacan perlu nan dia milak lo. Nanda pokok dacan hati udah senang. Dia denai dah suku manurui isajo. Nyampang kok jo dacan niai sampai lima orang dacan nak tiri kita. Nyampang kok niai dalam sungai kasih sayang ada suku balimo anak tiri dek dacan kadigadang kananyo. Nyampang kok Lanjutlah perpanjang saja nyo. Ya, ni ada leban. Lama abana duduk abajuntai dan kini kau nyampang dia sampai lendak pamberang akan atiri. Oh itu saja dacan tanyo denai lai banyak yang udah kan atiri. Itu tanyo denai. Jangan ke anak tiri lay, jo anak dendang saja ni sayang awak ya. Apa kondaknya di situ ri? Mengapa anak tiri ya? Lanjut. Bersama kini dekati kami melagu beda siner kalai tiba ada sakit tak dah suku nan membuat denai ragu beko dan mai pai badendang anak dena di pici anyo iko nana membuat dacan hati dena ragu denai pai badendang beko anak di pici anyo dek dacan. Datuk suku. Dacan, batanyo datuk suku jada kotik wah. Lain dak mange-angeen wirda dacan kedeko. Rancak bajaleh wak. Ya. Up. Badai ka mangangeen wirda lo kan dibaca. Lah jaleh inyo punya datuk suku jada kotik. Badai ka wirda lo pa inyo. Cuma dewa sebagai kawan saja wirda konyo. Ya, lanjut. Nan sabananya dakati pamenan ada dacan. Saya kumpulan nak, saya kumpulan. Elok dacan akui sajo. Oi sayang aku. Jan bagara-gara dacan iko orang alaban. Nyampang kok bagara manje dindiang dacana di buenyo. Jan bagara-gara dinya orang alaban. Kok mangecek-ngecek surang dacana sudah iko. Hop, dacan. Kalau mau itu kecek rika lain tak kau balik awah penabangan beko. Ya, nya orang arau ko. Ya. Ah, jangan go orang arau ko. Ya.
Pasan dari Pak Siner sebentar kau ya. Jangan kecil nak menyumbang pula kau ya. Di sana je kau nak pergi gurau dah. Tapi dek kau hati ada tanjung kalau piak. Adeh lanjut. Baaka dia duracan rang laban jorang harau. Bulia nak mancali ada suku awa buktinyo. Jandi baco juo dacan orang harau. Bekola tahu nanak keadaan dacana di kabenyo. Up. Dah betul kalau Rika. Kalau disko kita mengecek nak nakah doh. Baranju sampai mata lah kita bisuak. Dah kini dah tu. Atas saja lah bilo kita kau mengecek sampai mata ya. Ha tu. Aku pasal tercana rau. Lima puri dakati lima kambiang. Keindah ada nama nuri pasti dacat mamanje di India. Kalai di danga kurang abaku liliang pau jang celale. Konda arang laban nama nuri kaharau dacanan manje di India. Yalah kita tinggal dulu jangan menurut kandak dan cadarau. Kita keplo kandak dari Pak Siner lagu Basarhan Katata apa lagu kita? Arok camih lagunya Pak Siner ya Dain Talang. Sasudahiko kami tunggu lagu penerangan dari Mamak Dosana untuk lagu dan sasudahiko. Up. Dakoti, Om Siner sajo kasih ko payah pajagonya ceko. Lah tipu Om Siner siko dakoti pulang atau nanakah dan motor deh. Nanakah dan beretu deh. Pesan dari Om Siner. Up. De Om Siner nanti surua nampak bona de Om Siner itu kelebihannya Om Siner kok. De dakoti lah buat orang mereka ndaknya nampak dah. Ha itu kalau dakoti. Up. Koti sampai Jambara waktu de ge de uranan patangko nya koti. Dia capek na pulang.